Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh, sallallahu alaihi wasallam, la nabiyya ba'dah. Qala Allahu ta'ala fil Qur'anil Karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Wa likulli ummatin ajal. Fa iza jaa ajaluhum la yastakhiruna sa'ah wa la yastaqdimun. Sadaqallahul azim. Setiap umat itu ada batasannya, ada ajalnya. Apabila ajal itu telah datang, ndak bisa dimundurkan dan ndak bisa pulo dimajukan. Jamaah salat subuh yang dirahmati Allah Subhanahu wa Ta'ala, puji dan syukur kepada Allah, salawat dan salam kepada Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Pada pagi hari kini, ya, hari pagi yang katigo, kita melaksanakan puaso Ramadan hari yang katigo kini. Mudah-mudahan dari awal Ramadan, ibadah kita diterima oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala hendaknya. Amin ya rabbal alamin. Untuk memberikan motivasi, nasihat kepada kita, ya, tentu diingatkan kembali bagi kita yang ada halangan pagi ko, yang pai ka sawah, yang pai ka ladang, segala macam, jan tambek pulo, ya. Yang lai bisa, yang untuk duduk. Jadi, awak ndak ado di sistemnyo harus duduk, ya, itu, ya. Tapi bagi yang ada kesempatan. Baik, tausiah kita pagi kini adalah, yaitu suatu ketika Imam Al-Ghazali memberikan pertanyaan kepada muridnya. Ada enam pertanyaan dan menjadi pedoman bagi kita dalam kehidupan. Yang pertama pertanyaannya adalah, kecek Imam Al-Ghazali kepada muridnya, "Apa yang paling dekat?" Muridnya menjawab, "Yang paling dekat tu anak, kecek nengko orang tuo, kecek nengko lai istri, teman, dan lain sebagainya." Kecek Imam Al-Ghazali, "Kamu benar. Tetapi sesungguhnya yang paling dekat itu," kata Imam Al-Ghazali, "adalah kematian." Siapo nan tahu awak ka mati? Siapo nan tahu bilo awak mati? Lai dijamin awak beko sampai siang iduik? Tak ado yang bisa menjamin kehidupan awak tu. Bisa jadi kini awak sege-sege, nah baliak siko tatawuang saketek, paniang, tibo malaikat kan. Ndak tantu dek awak bilo awak mati ko tantu. Tapi kok awak raso ka iyo mati, yo. Setiap awak ko pasti mati, mati. Ya, kullu nafsin zaikatul maut. Setiap nan banyawa ko pasti mati. Tapi bilo no, wallahu a'lam. Tapi yang jelas, kematian itu sangat dekat. Karano kematian itu sangat dekat, di pertanyaannyo lai, lah siap wak untuak mati? Kok tibo yo malaikat beko sasek no kamari ye. Ha, lah siap wak untuak pai manuruik malaikat ko? Kalau lun siap lai, den lun siap lai, bapo den mudo lo, den lun siap lai, den lun cukuik amal lai. Ndak bisa lo kau manulak-nulak den tu lo. Iyo yo kecek malaikat, indak kecek awak, iyo kecek malaikat. Namonyo parintah malaikat, parintah Allah. Ndak bisa diundur, ndak bisa dimajukan. Deh, lah payah bana iduik den kini, capek lah den mati, ndak bisa dah. Deh, den lun sudah iko lai, sudah iko lai, den sadang kola lo, den alun dapek minantu lai. Kok kudian den mati, buko nak, ndak yo bisa. Itu rahasia Allah yang perlu kito siapkan. Kalau yo awak ka mati yo, siapkan diri. Apo nan kito siapkan? Bekal. Kok di sinan urang baliak dari rantau tu nah, kalau ndak siap untuak baliak doh, tibo di rumah malu, manyasau, ditanyo dek kawan, "Ai, kalau nyo apak-apak doh, kok rantau cai?" Ya, kok duduak di lapau lah, urang rantau dia baliak ah. Kok pai lo ka masajik, anak rantau, dak ado nan ka basidakah ko. Kok kini anak rantau jan ditanyo-tanyo bana lo lai. Payah kini ko. Ya. Yo, baitulah kahidupan awak ko. Kalau yo awak ka baliak kampuang, sapo nan tantu kampuang no? Kampuang awak tu adolah akhirat. Kampuang dunia ko tampek mangantau, akhirat lah kampuang awak, sarugo awak tu, kampuang awak dulu. Karena kita asal dari sorga, dan akan kembali kepada sorga. Maka siapkanlah kematian itu dengan sebaik-baiknya, kalau iyo, iyo awak ka mati. Tapi kalau yakin awak ka iduik gak 60 tahun lai, gak 80 tahun lai, tu juo. Karena kata Nabi, "I'mal li dunyaka ka'annaka ta'isyu abada, wa'mal li akhiratika ka'annaka tamutu ghada." Berusahalah kamu untuk duniamu, seolah-olah awak ka iduik salamo-lamo no. Den umua den lah 70 kini mah. Ka ditanam-tanam lo duyan tu. Ndak dapek untuak awak, ndak. Ndak panjang juo umua gai. Ya. Antah dapek duyan ko duyan 6 tahun nah, buah nah. Tapi yang disiapkan bukan hanya untuk awak, tapi untuk keluarga yang lainnya. Dan begitu pula, berusahalah kamu untuk akhiratmu seolah-olah kamu akan mati besok pagi. Entah iko mayang subuah nan tarakhir awak. Bako dak tantu. Mako berusahalah. Satiok ibadah yang kito lakukan, usahalah dengan sebaik-baik. Bahaso iko ibadah yang terakhir, iko ibadah yang terakhir. Dak mungkin urang ka sumbayang asa-asa sumbayang. Karena iko ibadah yang terakhir. Itu yang pertamo, yang paling apo tadi, Bu? Nak kanai deh. Yang paling dekat. Nah, kemudian yang kaduo, kabalikannyo, apo yang paling jauah? Yang paling jauah, kecek muridnyo, yang paling jauh itu adalah nagari Cino, Amerika, bulan, bintang, oh, itu yang paling jauh. Kata Imam Ghazali, itu benar. Tapi yang paling jauh adalah maso lalu. 1 detik maso lalu ndak bisa dibaliakan doh. Ya, supayo jan manyasal maso yang akan datang, mako maso yang kini kito berusahalah, bersiap-siaplah awak untuk maso kini ko, untuk maso yang akan datang. Karano katiko lah baumua, den ka ingin baco Al-Quran lah, mato dak nampak lai. Den ka ingin ka pai surau ah, kaki dak bisa lai. Den ka ingin basidakah, awak lah bansek. Den ka ingin iko, ingin iko, ndak ado nan bisa lai. Mako katiko ado kesempatan tu, kini kaki lai kuat, di mano pun siap untuk bajalan. Ha, nasihat yang sebelumnya lah sampaikan kisah Sa'ban, 3 jam bajalan, jalan kaki siap yo beliau. Ha, iko lai kok di sakaliliang masjid, sakaliliang surau. Walaupun saketek nilainyo, tapi lai pai ka masajik yo. Ha, nan bedo, lah dakek lah ndak ka masajik, po lai kok nan jauah. Tapi nan jauah lebih gadang pahalonyo. Ha, nan jauah. Tapi beruntunglah orang-orang yang dekat masjid, yang bisa ke masjid kalau ujan-ujan ketek tibo yo. Ha, tapi nan banyak pado umumnyo, pai jauah murah, nan dakek ndak sampai. Contoh apo? Pai umrah urang nan banyak tu. Banyak urang pai umrah. Baliak di umrah tu, dak tampak kadang-kadang jalan ka masajik dah. Dak tampak kadang-kadang jalan ka surau tu. Kenapa? Umrah itu bajauah tu. Nan dicari pai umrah apo? Amal ibadah. Iyo, nilai tu gadang di Makkah, gadang di Madinah. Awak ndak bisa pitih ka situ doh, ndak cukuik pitih doh. Nan ado di masjid, di musala nan dakek awak. Bausaho nan saketek, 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 akhirnyo banyak dah. Kok nan bagadang tu cayia nah. Nah, itu yang kaduo. Kemudian yang katigo, apa yang paling besar? Oh, kecek murid nah, yang paling besar adalah bumi, matahari, bulan. Kecek Imam Ghazali, kamu benar. Tetapi yang sesungguhnya yang paling besar itu adalah nafsu. Jadi lah siang bako, kok paneh gagek ari, mancaliak kambiang, apo namo ko, sirup ajo deh. Pagi lo es lega, so ka lamak raso. Sahinggo lah pai ka pasa, nyo dibali tu dibali, raso ka iyo. babuko. Lah tibo babuko ko diminum incai nah, tu lah lapeh angan tadi. Alah, niko, niko, ah, iko no lah balabiah lai, alah tabuang lai. Aduh, rumah tu tabuang duo kini kan. Ya. Kenapa? Raso ka iyo, raso ka iyo. Aduh, lamo nafsu. Nafsu salero. Polai ko nan ibu-ibu, tapi ibu-ibu ya. Karena ibu-ibu ko biasonyo mato tu condong ka nan rancak itu. Ya. Pai ka minimarket, pai ka tampek balanjo-balanjo tu, ah, pitih ado lo dalam saku. Nengko, "Eh, rancak lah nengko mah. Oh, nengko rancak lah." Ah, neng indak bali. Dicaliak dek nyak rancak, nengko lah tabali, ah, nengko rancak lah. Pitih ado babali lo ciek lai. Nengko lah rancak lah, nengko rancak. Aduh, namo no nafsu mato. Polai kok nafsu kekuasaan. Alih bayo lai. Atu patang ko. Ya. Ha, patang ko cari tu. Bamacam caro supayo bisa duduak, supayo bisa manang yo. Ha, nan awak dikiciwo yo. Ya, bagi nan manarimo pitih yo patang ko. Ya, ajan minta-minta tolong lah kino nan manarimo, nan bagi pitih tu lai. Ano sarenge bisuak. Ya, cubo lah bisuak. Hei, ajan nan buak ah. Ado yang bali sobo je nah. Ya, adi kok main boy-boy yang sedih, bapo jalan wak mereka nagari wak, wak. Ajan main boy-boy lah wak, ajan mupek-upek lah lai. Itu nasib awak tu ini tu. Ya. Jalan kawan rancak, jalan ka pulau eh nah, jalan ka rumah ni pribadi nah, rancak. Padahal dana-dana negara, ya, kan? Ati kok main, jan main boy-boy jalan wak buruak suak lai. Udah bapo jalan wak sampai ka tak paneh kok ciko jalan, ajan main boy-boy lah wak lai. Nasib awak yang baitu. Kok itu karajo awak. Nah, yang buat baitu. 500 ribu, 400 ribu, ya. Ado nan dak, ampek gai nan baambiak amplop ko. Nasib awak bisuak. Jadi jan bebo banyak lah awak suak lai. Tarimolah nasib awak tu, ya. Ado namonyo nafsu kekuasaan. Yang dicari apo? Bakuaso. Bukan membangun kampuang. Ha, tu nan nafsu yang paling besar. Kemudian nan kaampek, apo nan paling barek? Kata muridnyo, besi, baja, dan lain sebagainya. Tu nan paling barek. Kata Imam Al-Ghazali, yang paling barek itu adalah memegang amanah. Tu nan barek. Amanah apo? Amanah diri awak. Mungkali awak kan. Kullukum ra'in wa kullukum mas'ulun an ra'iyah. Setiap awak pemimpin, setiap pemimpin akan dimintai pertanggungjawaban. Nan ketek awak pimpin mampu, nan gadang pimpin mampu, mako jadi mulialah orang itu. Tetapi, saketek dak mampu memimpin. Ditambah lo baban ciek lai, tu model kisah Isra Mi'raj. Alah sudah diagiah kayu saketek nah, dikabek, ah, diangkek dak tangkek, tambah lo ciek lai. Dak tangkek, tambah lo ciek lai. Ah, tu amanah nan gadang. Dipertanggungjawabkan nanti. Nan ketek mamimpin keluarga awak, mamimpin anak istri, mamimpin kampuang, tentu usaho di awak di sana. Bapo nan sebaiknyo, nan bisa sesuai kemampuan awak. Pia harus modeko, harus modeko, tentu ndak bisa dipason dek tu. Tapi sesuai dengan kemampuan awak sebagai seorang pemimpin diri, pemimpin keluarga, pemimpin kampuang, boleh kok pemimpin yang lebih besar, pemimpin negara. Ya, jadi presiden. Jadi presiden 5 tahun, 10 tahun sudah tu baganti lai. Nan baban no bisuak gadang lai. Tapi dek malek itu barek no jadi pemimpin, ah, ndak lamo itu doh. Siapo nan pemimpin lai? Tapi nan kekuasaan tu, ah, itu banyak urang batangkok mah. Tapi kok mimpin masajik, tak banyak no urang tu. Ya. Siapo ka jadi pangurus masajik kini, aduh, payah mancari no mah. Siapo nan ka jadi pangurus surau kini, payah mancari no mah. Ah, tapi yang siapo nan ka jadi ko, jadi ko, ah, banyak tu. Karena apa? Yang diinginkan adalah uang, uang, bukan ibadah. Kemudian yang kalimo, apo yang paling ringan? Kecek muridnyo yang paling ringan adalah kertas, kapas. Kamu benar, kata Imam Ghazali. Tapi sesungguhnya yang paling ringan tu maninggan solat. Pun ndak ado doh. Boleh kok nan pangantin baru, ya, nan katiko ka manyalang ko, ah, bapakai jam 3. Ah, bako ka dibukak lo mayang asar no, abi badak, mamakai badak ko lamo. Ah, lah pai manyalang. Lah bako lah tibo siton, lah jam 6 lo. Mayang asar, perai. Tibo mayang magrib, beko ka dibukak dek lamo lo bukak nah. Alah perai, jadi duo mayang pangantin baru perai mayang. Dak bitu, Ibu? Iyo. Apo lai nan tukang tuwik en keno? Alah tabo lo jo kawan tu, ge. Alah tabo endong jo kawan. Ya Allah, pirei lo mano. Dah. Atu muwa yo nah. Deh, sasak kini manyamu ah. Ai, pangujan, ai, hujan dah. Ah, bangkik muwa ko lah. Ah, sahinggo no lah litak lah basandau dah. Mayang zuhur ni lari lah jam 3. Ah, lah pirei lo mayang. Poleh kok tibo lo banjir. Oi, umah abih, sawah abih. Ah, nak sumayang. Ah, mayang ka mayang, cik angku, umah sawah den lah abih, ah, lah pirei lo mayang. Dah bamacam-macam. Ya, kabakaran umah urang, disuruah nak mayang, nak ka namuah nak mayang lalu. Kenapa umah tabaka? Di hati sadang susah. Padahal ubek susah hati tu jo solat. Umah ka tabaka tu ka bisa baliak no, Diak? Kalau ka bisa umah tu baliak, tapi caro awak manghadapi masalah. Masalah tu kan model tu, ya, no? Tapi caro awak manghadapi tu ni jadi masalah, no? Ya. Carilah caro yang terbaik. Nah, masalah tidak akan luput daripado kito, tapi caro manghadapi sebuah masalah tu. Kalau mampu manghadapi no, maka masalah itu menjadi kecil. Tapi masalah tu lah jadi gadang, awak batambah gadang lo apo awak, emosi awak, mako masalah batambah gadang pulo. Kemudian yang terakhir, apa yang paling tajam? Woi, sapakat murid manjawab, "Pedang." Woi, kamu benar. Tetapi yang paling tajam itu apa? Ah, lisan. Ya, lidah ni ndak batulang, wah. Walaupun ndak batulang, no, tapi yo tajam. Sehinggo ado nan sampai kini ndak basapot lai gara-gara dek lidah. Ya, gara-gara dek mulut, ya, mulutmu harimaumu, ado nan ndak namuah baelok sampai kini. Tapi di siko lai ndak ado. Ya. Aduh. Ya, karano siko ko lai samo, mungkin yang di lua ado lah. Ya, ndak basapot bak samo awak lai. Karena lidah. Tapi karena lidah itu bisa orang masuk surga, karena lidah itu bisa orang mulia, tapi karena lidah bisa menyebabkan orang masuk ke dalam neraka, masuk ke dalam penjara. Mako jagolah lidah awak itu, ya. Kecek Nabi, katakanlah, ya, lebih baik katakanlah perkataan yang baik, kalau indak lebih baik awak diam. Falyakul khairan aw liyasmut. Katakanlah kataan yang baik, kalau indak lebih baik awak diam. Kok ndak ka bisa awak elok mangecek, nah, ancak awak gano yo. Tapi kan kadang-kadang, kok ndak ka tasingguang awak kan ndak nak mangecek awak dah. Ya, ni bisi manyingguang urang pun yang lamak awak mangecek. Ya. Jadi, oleh karena itu, mari kito siapkan diri kito, kito jagolah beberapa hal yang akan merusak kito, untuk diri kito, untuk keluarga kito, untuk bangsa atau negari kito. Sekian saja, banyak maaf. Billahi taufiq wal hidayah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.